Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Fiestada dita kabangibang a barangay ita a lawas, friend. Ket? Ania koma ita, Agnes, my friend? Ayna wow, ania koma pay ngay? Mapanta met agbuya a. Adda programda aya? Adda kano, isu a mapanta latta. Awan sa met pagturoganta idiay. Saan a parikut dayta, ta adda met luganko nga aramatenta. Mabalin nga agawidta no maumata. Okay. Kaano ngarud a mapanta? Ita koma ngem malem metten, isu nga inton bigat laengen. O sige, mapanta no kasta ti kunam. Tapno makapag-relax met laeng ti utek. Ay, wen a, madi met no trabaho a kanayon ti ayan ti atensionmo. Dagasennakto ngarud idiay balay, wen? Urayenka. Addakayo met gayam ditoy, Cheryl. Wen, Nana Loleng, invited kami ngamin. Adda ti akemyo iti program ita? Wen, Nana, ni lakayko, apay kadi? Ayna. Talaga a nakalaslastog dagitoy nga agassawa. Ania ti kunayo, Nana? Ay, ti kunak, nasayaat met no adda akemyo. Tapno maipalastogyo met laeng ti negosioyo. Ania? Ay, ti kayatko a sawen, tapno maammoan dagiti tattao ti maipapan iti negosioyo nga impatakderyo. Mala, panawanka pay. Mapanak iti ayan ti gayyemko. Good luck kadakayo nga agassawa. Ay, talaga met daytoy a baket a. Iti kasdiay a tono ti pannakisaritana kaniak, ket madlaw nga umap-apal manen. Ngem saanko lattan nga ikaskaso. Immayak ditoy tapno makifiesta, saan a tapno makiapa iti uray asinoman. Kitaem ti babai a naka-jacket iti yellow, Johnny, lakay. Apay kadi, baket? Sabali ti panagkitana kadata. Ay, wen. Apay daydiay? Amangan met no adda basolmo kenkuana. Ay, no. Ania koma nga? Saankonto pay nga am-ammo daydiay a babai. Amangan met no ex mo daydiay. Unaykan, baket. Saan a. Saanko nga ex daydiay. Sika ketdi met. Ang-angawko laeng. Sige, panawanka biit a, ta gumatangak iti meriendaanta. Mabisbisinak metten. Agawam a. Wen, mabiit laeng. Ay, dika manen pumampanaw a. Ta amangan no marigatanak manen a mangsapul kenka. Umasideg metten ti babai kaniak. Ania ngata ti ibagana aya? Apay a sabali ti panagkitam kaniak, a? Ha? Siak kadi ti kasarsaritam? Sika ngarud, apay, ania ilaslastogmo aya? Ne, awan ilaslastogko, manang. Dika man agindidi dita? Kunam lan asinoka met? Nagturedka metten nga agiskandalo ditoy ket adu ti tao. Saan a siak ti kalkalabanem, kunakto met. Awan dakes nga ar-aramidek kenka, manang. No adda kuartam, adda met kuartak. Apay, asinoka aya? Nalaka laeng kenka ti agiskandalo nga awan makagapu a. No siak, diak kayat ti basta agriaw-riaw gapu ta negosiante a. Makatawen laeng ti negosio, ket amangan no mairaman pay no agsaoak iti dakes kontra kenka. Dayta ti ikarkaritmo, ti negosiom. Ania? Negosiante a nakatangtangsit? Saan a siak ti kalkalabanem. Ta dimo ammo no ania ti kabaelak nga aramiden kenka ken iti negosio nga itangtangsitmo. Ni, ania't mapaspasamak ditoy? Maysaka met? Ayna, Agnes, aya, kasla dika agpampanunot. Ammom a nakifiestata laeng ditoy lugarda. Agiskandaloka pay laeng. Nakalaslastog dagidiay a tattao. Awan met dakes nga inaramidda kenka. Apay a basta sumugodsugod-ka lattan? Maasarak ngarud kadakuada. Ayna wow, dakes ti kasta nga aramid, friend. No adda kuartam, Adda met kuarta, kunkunam pay idiay. Natangsitka a makisarsarita kadakuada. Tapno ammoda a ti pagluglugaranda. Mabusorak la unay kadakuada. Sikan sa met ti parikut, friend. Ay, dinak isuro, sika, Ruel. Ammok ti ar-aramidek. Mabalin ti makitugaw kenka? Sige laeng. Nana Loleng, kunam lattan kaniak. Ania ti masapulyo aya? Taga-anokay ngaminen? Taga-Kabangibang a barangay kami laeng. Nakitak a nagapakayo ken ni Johnny itay. Wen a, ta makaparurod ti ugalida. Husto laeng ti inaramidmo, tapno saan a dumakkel ti uloda. Tapno mapadasanda met ti mapabainan. Saan a gapu ta adda negosioda ditoy lugarmi a ket nangato metten ti panagkitada iti bagida. Ay, wen a, talaga a lumabanak, nana. Ay, dika koma gumurgura. No adda fiesta ditoy barangaymi, umaykayo latta. Agsasaritatayo kano idiay barangay hall, Johnny, lakay. Amangan no siak manen ti rummuar a dakes dita. Saan met siguro. Taga-Kabangibang a barangay ti nakaapam. No apay met ngamin a kasdiay daydiay a tao? Agiskandalo ketdin. Wen ngarud, adda met laslastogna sika. Kumkumpormi pay ketdin ti sawsawangna, a. Butbutngennak pay laeng met. Isu nga agsasaritatayo idiay barangay hall tapno masulbar. Ay, saan. Adda idemandak, baket. Ikkak daydiay a tao iti pagnakmanna. Ha? Idemandak ti nakaapak iti kasta ket adda pagnakmanna. Marmaruam daydiay nga eskandalosa. Nakababain la unay kadagiti tattao. Ammom kadi, lakay, nagaapada itay. Ay, wow. Asino ti nagaapa? Ti maysa a bisita ken ni Johnny a negosiante a kalugarantayo. Apay kano met? Ania ti saanda a nagkikinnaawatan aya? Diak ammo a no ania ti nangrugianna. Ngem adda siguro basol ni Johnny kenkuana. Isu a kasta unay ti unget diay babai. Nagadu ti dakes nga insawsawangna, lakay. Amangan no adda laeng dida nagkinnaawatan. Gunggona met ni Johnny, a. Dayta ti ganabenna. Siak, negosiante, a. Kunkunana ngamin met itay. Na, apay a kasta metten ti panagsasaom, baket? Kunak man no dimo ammo no ania ti husto a napasamak. Uray saanko nga ammo no ania ti nangrugian ti apada. Ammok lattan a nakalaslastog daydiay a Johnny. Isu a dayta, makarkarma metten. Saan met a nalastog ni Johnny. Apalmo la ketdi dayta, Loleng, baket. Naimbag laengen ta nasabatka ditoy dalan, Cheryl. Apay kadi, Tata? Ania ti maipaayko kadakayo? Adda man kayatko a maammuan. Pudno kadi nga adda ti nakaapa ni lakaymo idi fiesta? Adda nga agpayso, Tata. Adda nakaapana nga eskandalosa a bisita. Ania? Kumkumpormi ngamin ti isawsawang diay babai kenkuana. Ni met lakayko, masapul nga agannad. Ta no agsao iti dakes, sigurado a mairaman ti negosiomi ditoy lugartayo. Amangan no isu ti mabaliktad. Siak, negosianteak. Kunkunana kano met iti nakaapana. Isu ti istoria ni baketko. Wen, naibagana ti kasta. Ta asinoka aya? Kuna diay babai nga agis-iskandalo. Kunakto met, saan manen a naawatan ni baketko ti napasamak, ngem adda manen idiay nga agmarmarites. Ay, nawaw! Ammokon no ania ti napasamak, baket. Napasamak? Kammali met ti istoriam kaniak. Adda kurangna. Ay, nawaw. Ania ti kayatmo a sawen? Ti kunam ket nalastog ni Johnny, ta ipanpannakkelna nga isu ket maysa a negosiante. Ket? Isu met la gayam a kasdiay ti naibagana. Ta asinoka aya? Kuna kano ti nakaapana. Sinungbatanna laeng met gayam ti imbaga diay babai a nakaapana. Na, apay nga isakitmo la unay daydiay a Johnny? No asino ti husto, isu ti makampian. No asino ti nagbiddut, isu ti mabagbagaan. Ay, kagurgurak la unay daydiay a Johnny. Ti ibagam ketdi, umapalka, ta nasayaat ti nagbanagan ti negosioda ditoy lugartayo. Uray pay adda negosiona. Ania koma ngay ti labanna iti nakaapana ket madlaw a baknang daydiay? Ay, agtanangka, Loleng. Amangan no dagiti kammali nga istoriam pay ti pakaidemandaam. Naimbag laengen a, ta adda dagiti kabarangayan ni Johnny a gumurgura met laeng kenkuana. Ammom, friend, masapul nga agpakumbabaka, ta sika ti ayan ti biddut. Ania? Agis-iskandaloka nga awan met makagapu. Nakababain man ti kasdiay. Kumkumpormi pay ti isawsawangmo. Ay, no siak, awan kabutengko. Kasano no saan laeng nga iti barangay ti pagsasaritaanyo? Kasano no kasuandaka, a? Ay, saan man a siak ti butbutngem, sika, Ruel. Talaga a natangsitka, friend. Sika koma ti agpakumbaba. Iti ania a gapu met nga agpakumbabaak ngay? Diak ammo kenka. Narigatka a kasarsarita. Anian ti kastoy a mapaspasamak? Awan met ammok a basolko, a. Adda a talaga kasdiay a klase ti tao, lakay. Naimbag koma met kadagiti kalugarantayo no saanda a karkaruen. Ay wen, ni Nana Loleng, maysa kano met a sumanaong. Dayta ngarud, naimbag koma no pudno ken kompleto ti imarmaritesna. Saan met ngarud ta adda kurang ti istoriana. Ay, bakbaketan a kasdiay ti ugalina. Saan laeng nga ita ti aldaw, lakay. Addanto aldaw dagita a tattao. No ammok laeng a kastoy ti mapasamak, saanak latta koman a nakifiesta. Awan basolmo, lakay. No adda man rumbeng a mapabasol, daydiay nga iskandalosa, ta kumkumpormi ti ibagbagana. Ania diay nadamagko? Kasuandaka kano metten, Agnes? Apay kano met? Gapu iti inaramidmo a, nalipatam kadin? Ikasodak latta a no kayatda. Ania koma ita kaniak? Saanka a mabuteng? Ania koma ti pagbutngak ngay? No adda ti kuartada, adda met kuartak. Kabaelak met ti mangala iti abogadok. Ay na, nakababainka, friend. Agtalnaka man dita, bakla. Siak metten ti madandanagan para kenka. Nakaturturedka ket sika la ngaruden ti nakabasol. Ay, nawaw! Kinasuanda met gayamen daydiay nga Agnes. Awan lat ammok dita. Sigurado a maabakda met laeng. Ay, nawaw. Apay a kasta? Kanunongam metten ti kammali nga aramid, baket. Saan met. Ibagbagak laeng ti pudno. Iti kasta a reaksionmo, ket ammok lattan a pakaragsakam la unay ti pannakairurumen ni Johnny a kalugarantayo. No apay ngamin nga ikasoda pay laeng daydiay a babai, a, ket awan met nadangran. Awan ti nasugatan. Nalaka laeng kenka ti agsao iti kasta. Ngamin, saan met a sika ti naibabain. Saan a sika ti natrauma. Saan a sika ti indadanes daydiay nga eskandalosa a supsuportaram. Naa. Agannadka, ta amangan no dimo mapupuotan ket adda met gayamen ti kasom. Husto laeng ti inaramid ni Johnny tapno agnakem dagiti kakasta a klase ti tao. Ay, madanaganak la unayen, friend. Ay, nawaw. Ania ti pagdanagam, Agnes? Kasla maabakak gayam iti kaso. Ania? Kasano payen dayta? Amangan no maabakak ket agmultaak. Amangan no maibus ti kuartak. Amangan no maibaludka pay ketdi. Tulongannak koma a bakla. Kunak man no naturedka. Naturedka nga agsasao idi ket. Nalaingka a makiapa. Ita nga idemandadaka, agbutengka. Ay, nawawka, friend! Ammoyo, Nana Loleng, saan a nasayaat a sumanaokayo. Ha? Ammok a nakitayo ti napasamak iti daydiay nga aldaw. Ay, kua. Ket ammok nga ammoyo no ania ti pudno nga istoria. Ngem apay a kasdiay metten, Nana? Ti ania? No agistoriakayo kadagiti kalugarantayo, ket adda ti kurangna. No adda saanyo a naawatan, ibagayo ta ipalawagko kadakayo, ta ni, siak metten ti madaksan iti istoriayo nga adu ti kurangna. Ay, kua, ay, napasensiakan. Sabalin sa nga agpayso ti nagawatak. No kasta ngarud, Nana, agsardengkayon. Diyo nayonan ti sakit ti nakemko. Dikay met agbalin nga eskandalosa no diyo kayat ti masampelan. Ania? Dayta ngamin, tsismosaka met a maysa. Ay, agtalnaka man sika, Piting. Nakangngegka la ket ngarud a di naoras. Ay, nawaw. Dika agtalna, a? Siak ti kalkalabanam, a? Ammok, a. Uray sika ket madanaganka metten. Ania koma ngay ti pagdanagak? Wen a, ta ammo ni Johnny ti ar-aramidem. Ammona nga isu ket imarmaritismo kadagiti kalugarantayo. Ala, wen, agsardengka. Dika ngamin agbalin a mannakibiang a bakbaketan. Dika agpakalaing no dimo ammo wenno dimo maawatan ti napasamak. Naawatam, baket? Addaka met. Ania't umaymo ibaga? Immayak ta personal nga agkiddawak iti pammakawan kenka. Ammok a nadagsen ti basolko kenka. Ket? Sapay la koma a ta mapakawannak. Kinapudnona, kasta unay ngamin ti estresko iti daydiay nga aldaw, isu a kumkumpormi metten ti naisawsawangko kenka. Ammom kadi ti epekto ti kasdiay nga inaramidmo? Ammok dayta, saanko nga ilibak. Basolko ti amin. Siak ti ayan ti biddut, ket sapay la koma a ta mapakawannak. Pasensiakan, ngem ituloyko no aniaman ti narugiak. Ania? Saan nga iti amin a gundaway ket masulbar ti pasensia ti maysa a pariko. No dadduma, masapul a madusa dagiti rumbeng a madusa. Iti kasta, ket agnakemda, ken tapno adda pagadalan ti sabali a tao. Naawatam? Madusa dagiti rumbeng a madusa, kunana ketdin kaniak, friend. Panagkunak ket dakkel ti epekto ti insawangmo kenkuana iti daydiay nga aldaw, isu a kasta. Isu ngarud nga agpaspasensiaak. Uray agpasensiaka, nasakitanen ti riknana. Ken maysa, ita laeng nga agpasensiaka. Unayen aya? No ania ti desisionna, awanen maaramidantayo, my friend. Sanguem ti bunga ti kinaiskandalosam. Laglagipem a saan nga amin a biddut ket sorry ti agasna. Ay, nawaw! Liklikam dagiti balikas a mabalin a mangted iti riribuk ken pannakadadael. Annadam ti pannakisaritam. Iti kasta, awan ti rumsua a parikut iti nagbabaetanyo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.